где-то вообще прям рядом, да? Если одномоментно будет подорвано 100 боезарядов, то это приведет к ядерной осени. Не так все это будет страшно. Я уверена, что завтра они переобуются. Как только что-то будет по-другому, они будут орать по-другому. Такой наш э, искусственный интеллект и первым бы, что он сделал, он записался бы, наверное, добровольцем на СВО. Фасадка превратилась в месиво. Мы в ней живем. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я рада вас вітаю в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди місце, де ви будете сміятися і радіти від того, що ми вам покажемо, що відбувається за парібріком, що переживають російські окупанти, і наскільки боляче їм перебувати на українських фронтах. Але як завжди, все по черзі, ви не забувайте нам лишати свій лайк, тому що тільки таким чином ми маємо можливість розповсюджувати цю зібрану інформацію. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Лаєв, бо в мене є заочний спір з моєю командою, яка каже: Ні, ми не зможемо зробити мільйон за цей рік. А я кажу: звісно, зможемо, тому що в нас найкраща аудиторія, і найголовніше не забувайте задонатити на потреби 72-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч на автівку, і нам лишається зовсім трошки для того, аби цей збір закрити без вас. Пам'ятаєте ніяк. вообще прям рядом, да? Вот он поднялся, я зубы чистил. Мои братцы в майках успекили. Кружит, кружит. Поехали, его сейчас собьют. над нами. их да? опять не собьют. До кого раптом не долітає в буквальному сенсі в український бумеранг долі. Я маю на увазі ліквідованих СВОшників, їхні родини, НПЗ, удари по Росії і так далі. То доля сама за нас вписується. Боженька розуміє, що у Збройних сил України і в нашого гетьштабу кожен день розписаний. Ну, ніколи нам не здоганяти і зрадників, якихось колаборантів чи тих українців, які перейшли на сторону Російської Федерації. Ну ніколи в нас є дуже багато таких прям жирних великих цілей. Тож. Та сама доля і боженька їх карає сам. Ось вам до прикладу, хураженка України Лаліта Мілявська. Вона минулого року сходила на головучірку, і це у той час, коли країна в небезпеці світіла своїми сасками і не тільки, ну і звісно, скрипні росіяни їй цього не пробачили і навіть через рік. Тож концерти її скасовуються, виступати її нікуди не пускають, і це при тому, що вона звітує самому Мардану, як вона є неоголошеним амбасадором С. БО, як вона витрачає мільйони і мільйони на допомогу, як вона почала говорити про те, що Дан Балять Бамбас ще до того, як це стало мейнстрімом, а воно не працює. Що б ти не робила, яким би місцем ти не світила, для них ти все одно Українка, а для нас зрадниця. Извините, я не могу задать вам вот, вопрос просто как взрослому человеку, который знает, как жизнь устроена. Ну, а, собственно, что вам мешало в последние месяцы там снять вообще все это напряжение? Не знаю, сделать, сделать какое-нибудь вот самое радикальное заявление о том, что я с Россией, Одесса русский город, вот, мы освободим Киев. Вот. И никаких вопросов к русской патриотке Лолите Милявской быть не может, кроме как у врагов нашей прекрасной Родины. Ну, вот смотрите, а, а я, например, вот не верю ни одному человеку, а, который делает такие громкие заявления. Я верю только в поступки. А если бы я была глухонемая? Вы знаете, я потратила 10 миллионов рублей, которые выделила на помощь людям, у которых погибли э, сыновья, которые не дополучили эту помощь, обещанную от государства. Я нигде об этом не орала. Я занимаюсь переселенцами. Дальше я помогаю им, высылаю на карточку, потому что как бы там надо к зиме одеть, что-то надо подарить к Новому году, что-то к Рождеству. Я трачу деньги и не ору. Вы знаете, есть куча патриотов, Псевдо. Вот я не верю, например, я не Поплавской, которая орет бесконечно. Для меня, ну, я понимаю, что э, да, вчера она праздновала Шаббат, сегодня она э, уже христианка. Я не верю в такие заявления. Потом, у нее сын воюет, скажу, Лолита. Вы знаете, что у многих воюют, вот из тех, кого я знаю, у многих воюют. Люди и, и плачут, и молятся, да. и, и я помогаю. Но я не знают, что я ору. И послушайте, люди по-разному устроены психологически. И я вам честно скажу, я родилась в Украине. Да? Я не могу не любить место, в котором я родилась. Там вырос мой ребенок, там моя мама, которая уже там не живут. Уже не живут, и они долго восстанавливались, потому что пережили ужас. И полгода мой ребенок проходил реабилитацию. Мама очень сильно болеет, это тоже на ней сказалось. Они не живут там. Я вымотана просто как могу, помогаю своей семье, лечусь. Маму нельзя никуда перевозить, они у меня в Болгарии потому что у нее жидкость в мозгу и перевозить ее самолетом нельзя, а четыре дня дороги она не выдержит. А ребенок, у которого синдром, э, э, ну, скажем, имеющий отношение к аутизму, пережил такой стресс, что полгода нам пришлось восстанавливать, и врачи сказали, держите спокойно в деревне, не трогайте. Это наши врачи, мои, наши врачи московские, контролируют их, хотя бы по телефону, и выписывают лекарства, и все остальное. Вот скажите мне, люди по-разному устроены психологически. Почему? Все должны орать. Почему от всех требуют э, вот эти вот крики? Я уверена, что завтра они переобуются. Как только что-то будет по-другому, они будут орать по-другому. Но не в Вере, Я делаю поступки, и по моим поступкам можно меня судить. Я никуда не уехала. Я не предаю друзей. Я не говорю плохо о тех, э, с кем я была в отношениях. И они, кстати, плохо обо мне не говорят. Украина даже пробовала меня обвинить в шпионаже, меня в шпионаже. Я получила запрет даже на приближение к границе воздушными путями. Что еще от меня надо? Вот я не могу понять. И я не верю вот этим организованным патриотам, которые, в отличие от меня, вряд ли что-то сделали. Я вам честно скажу. Я не верю в эти радикальные меры. Вот я вам сказала, я такая патриотка. И села на попу и радуюсь. А я вам говорю о конкретных делах. Ну, скажіть ви вже в Лаліті Мілявській, що не на те вона витрачається. І ні, річ не в тім, що я перераховую її гроші, що я обружена, що вона допомагає Донбасу. Та плювати на неї плювати вона не на те їх витрачає. Пакети, пакети і ще раз пакети. Ось на що треба витрачатись. Ось яка допомога так сильно потрібна СВОшникам. Ось один із них показує таку собі посадочку, на що вона перетворилася буквально за два дні. Спойлер на М'єсіва. Бо обстріли сильні, бо виживає ніхто. І от саме тут на допомогу і могли б прийти пакети від Лаліти Мілявської. От. бачите, що відбувалося буквально за два дні. От. Ровно два. Фасадка превратилася в месиво. Ми в ній живемо, в ямках. Вот я ну, вот дошел до своєї ямки. Вот они. Мої прильоти. Ну, от от, от, от вони. І ровно 5 метрів до моєї ямки. Живу. Отак, так, ребят. все. Всім пока, я на місці. Але чомусь оточення самої Лаліти Мілявської. Віпи, депутати на цю СВОшечку, ось в цю посадочку, знищену за два дні, вони не поспішають. Ні, ні. В Росії є дорогі росіяни і дешеві. Тож воювати мають тільки дешеві. Ось, наприклад, такий собі, господи, маргінал депутат Мілонов. Він каже, що якби в Російській Федерації був іскусний інтелект, і якби це ключове тут слово, тому що штучний інтелект. Він не може прожитися навіть у Російській Федерації, але окей, то він би перш за все записався на СВО. Тобто депутат Мілонов не записався, діти, якщо вони в нього є, не записались, брати і сестри не пішли, а штучний інтелект має. Ну і він би, звісно ж, виховувався, прости господи, як стверджує Мілонов, винятково і тільки на витворах, на творіннях. Пушкіна і Чайковського, тож можна припустити, що якби і справді існував штучний інтелект, створений в Росії, вихований на Пушкіні і Чайковському, то він би що правильно він би захотів звільняти і рятувати, кого правильно росіян повстав і рознес би все к їдріній фіні. Я бы воспитывал наш русский искусственный интеллект на основе работ Победоносцева, Ивана Ильина, на произведениях Пушкина, Достоевского, Аксакова, Фета, на музыке Чайковского и даже Егора Летова и Константина Кинчева. Это был бы такой наш э, искусственный интеллект. И первым бы, что он сделал, он записался бы, наверное, добровольцем на СВО, подразделение дроноводов. Да. Получився б наш такой русский терминатор Іванович родной ламповий свой. або ще як варіант, штучний інтелект міг би заволодіти російською ядерною дубинкою. Ну, і сподіваюся, що погрожував би він, він винятково і тільки самій Росії. Річ в тім, що якось із приходом Дональда Трампа тема ядерки, ні, вона не стала табуйованою, але вона стала менш. Вживаною не так часто і не так багато. Але Дональд Трамп вже стільки днів при владі і стільки нехорошого хорошого наговорив проти Росії, що час обов'язково цю тему діставати. Ну що це за російська пропаганда, яка нікому і нічим не погрожує. Тож той лічильник, який показував нуль за останній час, нарешті показує одиничку. Знаете, когда я был на госслужбе, мне довелось побывать на командном пункте, где капитаны и старшие лейтенанты будут вот жать на эту ядерную кнопку. No. Как это выглядит, никто там не будет ждать последовательно. Там все полетит сразу по тем целям, которые уже заранее введены. Да, действительно, еще Киссинджер сказал, что есть теория ограниченной ядерной войны. Что если Советский Союз, США обменяются ядерными ударами в Восточной Европе. И, кстати, были проведены натурные учения: сначала в Америке, потом в России. На Тотском полигоне еще Георгий Константинович Жуков. И мы действительно подрывали ядерный заряд, и войска шли через эпицентр, пришли к выводу, что да, может быть, там будет война, которая не приведет к обмену стратегическим ядерным оружием. Кстати, в дополнение про ядерную зиму, зиму, значит, недавно Наса уточнил и сказал, если одномоментно будет подорвано 100 боезарядов, то это приведет к ядерной осени. Не так все это будет страшно, потому что, чтобы была ядерная зима, это нужно совсем большое... Не, не больно за но мое убеждения. мнение до этого не дойдет. Теперь я хочу вернуться к стратегическим Очень документам США. В этом году сейчас вышла доклад Rent Corporation, которая сказала, как нужно охладить стратегические вот эти взаимоотношения... И еще и, и США. такие прогнозы делают? как По, охладить как... с ума. Сойти. Ну, конечно, ну потому что мы сейчас достаточно серьезно Но. накалились, у нас обналены э, стратегические документы. Они говорят, нужна разрядка, нужно отходить, и они нам предлагают не ставить на вооружение Посейдон и Буревестник два новых вида вооружений, которые для них являются не перехватными. А они взамен говорят: "А мы не будем расширять расширять наше вооружение в Европе". И что же в целом залишиться в сухому підсумку після завершення війни, коли б вона не завершилась? Певно, ви думаєте, ну, конечно, і звозники вернутся домой, багатий джин жизнь, у них стільки. Та ні. В одних, як ви вже щойно зрозуміли, віджимають майно і землю, а іншим здебільшого нічого не виплачують. У росіян зараз суттєва проблема, і це нещодавно. Навіть у губернатор в Курській області говорив, що в них немає грошей для того, аби виплачувати гробові. Ну тобто вони. Агітують росіян підписувати контракти, виплачують їм якісь гроші, щось там капає, але з цим теж проблеми, В якості зарплати, а от гробових вже немає. Бюджет не може витримати і арішнік, і хірешник, і ще й виплати. Тож, ось вже самка загиблого СВОшника, до кладовище плаче, бідкається. То держава відмовляє їм в пенсії через втрату годувальника. Ай-яй, чого ж ти його туди відправила? Мовляв, чоловік віддав все найцінніше своє життя за Родину, а Родина якось на нього наплювала. І таких, як ви розумієте, історії, друзі, ой як багато. Доборолись СВОшники, ось вам і обіцяна земля. Не та, яку ви хотіли, але на кладовищі теж непогано. Здравствуйте, Анастасия Ивановна. Откуда вы приехали? А, муж у меня служил в городе Тольятти, третья бригада, спецназ ГРУ, разведчик. Вот ваш супруг, правильно? Да, это верно. Это ваш ребеночек маленький такой, да? Я да? сниму. Мы с вами списывались по телефону, по-моему, недавно, прям месяц-два назад. Вы сегодня встретились, познакомились. Скажите, пожалуйста, какая у вас проблема, чтобы мы рассказали правду, действительно, как оно все есть на самом деле? А, дело в том, что муж у меня погиб 14 февраля, а, и нам отказано в пенсии по потере кормильца. Куда вы обращались, скажите, пожалуйста. А, я стала приемным президентом, а мы просто перенаправили в пенсионный фонд. Угу. А, дело в том, что есть закон, а, по которому ребенок имеет право получать только одну пенсию. Угу. Да, закон есть, но а, мы сейчас живем в мирное время, и мой муж погиб не в автокатастрофе, мы муж а должны за родину. И мы жили не на пенсию ребенка, мы жили на его зарплату. Он был комиссом семьи. Я как а, опекун онларида, моему ребенку нельзя ходить в садик, я занимаюсь ребенком. Сейчас мы остались на пенсии по инвалидности. Если не следят, какая пенсия по инвалидности? Давайте мы об этом скажем честно. А, пенсия по инвалидности 17 тысяч, uh -huh. плюс мне 10 тысяч по уходу. Uh -huh, мы с ребенком ездим постоянно на обследование, у ребенка нет половины сердца, после поездки в Москву, а это обследование, то есть, соответственно, эти деньги... Вам ответы прислали губернатор и... А, нет, ну, у меня есть пенсионный. пенсионного фонда, да, то есть мы вопрос отправили туда, как вопрос по пенсии у меня пришел ответ, что нет причин делать мне исключение, то есть я просила об исключении ну, то есть пересмотреть этот закон, поскольку я не одна вдова с ребенком инвалидом, то есть мы остались без кормильца. Вы взглядом... к ним обращались? Нет. Не обращались? Нет. Угу. Вот, я просила пересмотреть этот закон, то есть uh -huh. не... если бы у меня муж не погиб, я бы ни у кого ничего не просила. Мы наверное, сейчас не помогли сами. Uh -huh. Ну, хочется сказать, хорошо, верните мне мужу тогда, мне ничего больше не надо. Вопрос нужно поднимать на самом высшем уровне, потому что это просто несправедливо. Ну, это я не знаю, просто не по-человечески погиб герой СВО, как все говорят, герой СВО, в первую очередь семьям, женам, вот стать жена, вдова, молодая, погибшего парня. Вот правда жизни, по которую мне вчера сказали, что я все утрирую, там я агрессивная стала, потому что я сама была вдовой 27 лет, таким же двумя малышами. Поэтому я агрессивная. Я знаю, что такое подаличный кормить детей. Образно говорю, не то, что нечем. Хочется их на море свозить иногда, и хочется просто им витамины купить, и хочется их просто лечить. А где да. такой, а где, где сейчас был такой вот рисуночек, если ты его. Да, вот рисунок. Вот привезли папе. Малыш привез папе рисунок. Вот такие рисунки, мои дочки тоже рисовали папе. Мой муж погиб в Папа будет на небесах, я думаю, нам поможет. А мы сейчас везде везде обратимся и даже к Путину поедем. Потому что мы просто, он просто не знает об этой ситуации. Значит, может, от всех вдов нужно собрать коллективное какое-то письмо, чтобы вы подписали все вдовы, у кого такая ситуация. И вопрос это был решен на самом высшем уровне, потому что отписки уже эти надоели. Пишут Путину, потом Министерство обороны, потом спускают на местах, военкоматы, части. И так это все. У меня знакомый шесть раз писал. Вот. И до сих пор на том же месте. Вот ребята погибли, отдали жизни. Такое отношение. Ну, і певно було б логічно припустити. Ми так багато розповідаємо самих історій з фронту, як живуть в тилу, як ображають і обманюють свошників. І певно, вже завтра, і без того такий тоненький цей струмочок добровольців пересохне. Та Боги з вами. Допоки Алкашня водиться в російських магазинах, допоки Алкашня співає оцих патріотичних пісень, за Росію до кінця офіцери, офіцери», Ось вона, та сама еліта Російської Федерації, про яку розповідав сам воєнний злочинець Путін. Ось той прихований резерв, який рано чи пізно, спахміля чи без, але відправиться подихати на фронти. А нас є! Не мне вас здається! За Россию и свободу до конца. Россияне, Россия, не... Россия не... за Россию. Ніякого майбутнього, ні в яких російських дітей, допоки існує Путін, СВО, війна, росіяни, які все це підтримують, звісно, немає. Чим далі, тим буде ставати гірше, і це я кажу не тільки про стан речей у центрі Москви, а й в цілому в Російській Федерації. Навіть не сумнівайтеся, і ви станете першими свідками, тому що ми вам все це покажемо. Тож не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Не забувайте задонатити в підтримку 72-ї окремої механізованої бригади. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.